Buenas noches, estamos transmitiendo en entregas personales en Obregón, desde Ciudad Obregón, Sonora. Le llevamos la fogatita para aquellos que no lo dejan salir. Es la primera que nos toca en este año. Los plebes no van a salir en cámara, pero ahí está para que los escuchen. Estuvo suave la penúltima le echamos, no más que sirvan y luego nos vamos. Yo estoy bebido, ya me voy, ya me despido, estoy tomando nada más la del estribo. Ya no cantan los pájaros, ya no están en los árboles, lunes, martes y miércoles yo me voy a emborrachar, jueves, viernes y sábado yo los hice para la cruda y el domingo me dedico a descansar. Se encuentra el grupo Los Primos con nosotros, nomás que no van a salir a cuadro. ¡Cántale, pues! Estamos haciendo un servicio social. No todos tienen la dicha de ver una fogatita, pero los que no, aquí se la estamos llevando en vivo. Se adelantó el Guadalupe Reyes.